Discover dia tuh lagi main akustikan. Emang lyrically ada ketuhanan, ada the pure love, ya heavy banget. And I like the way his voice deliver. Itu emang compact banget sih buat anak-anak senja kayak gua gini. Bila orang tu kata muzik kita ketinggalan, dia melibatkan gua lah. Gua apa buat muzik, so gua pun ketinggalan lah. Gua tak semalu ke masuk kat situ? Radio punya orang ni dia pandang gua macam ni, macam bukan salah dia. So adakah kita punya taste ni ketinggalan? Malaysia harus kejar Indonesia untuk mempelajari dan juga mendapatkan manfaat agar setara dan sama maju seperti apa yang ada di Indonesia. Ibaratnya orang kata, artinya adalah mengenai tentang Saya Noh Saleh dari Malaysia. Top 5 Indonesian song for me. Number 1, Carolina, Sore. wow. Waktu Ports of Lima tu rilis, gue tuh nyangkut Carolina dulu. Dia going backwards lagunya terakhir gitu. And the second one, karena discover di Korea tuh gara-gara Krisye. Edukasi on arrangement gitu, progression lagu. I learn a lot from Krisye. Yang ketiga, Senja Teduh Pelita Malik and the Essential. Since the song release itu, gue tuh lekat, pernah bosan. Yang keempat, David Bayu, Manusia. Wow. For the past 6 months, gue tuh going through hard times. Gue tuh cerai sama istri, tuh lagi berebut anak. I think Manusia really reflect on me as a human being that going through tough times gitu. And yang kelima, gue baru discover and lekat, artisnya nama Panji Sakti. Gara-gara TikTok tuh, ini lagu siapa sih gue cari? Nama lagunya Kepada Nur gitu. Gue discover dia tuh lagi main akustikan. Emang lyrically ada ketuhanan, ada the pure love, ya heavy banget. And I like the way his voice deliver. Itu emang compact banget sih buat anak-anak senja kayak gue gini. Okay, baru lepas tengok wayang dekat Jakarta. Kalau tiket biasa RM12, kalau IMAX RM17, kalau Premier okay, with a nice adjustable chair and they'll give you blanket as well, RM21. Murah. And dia punya wayang bukan macam cikai-cikai. Semua cantik, selesa, ada aircon semua. And plus cerita Mak Saleh. Kalau dekat Malaysia, cerita orang putih, mana dapat RM20 ke bawah kalau tiket biasa. So better korang tengok wayang dekat Indonesia. Tiket flight pergi balik dalam RM400, tiket wayang IMAX dalam RM17. So total dalam RM417. Orang Indonesia kata kita punya muzik ketinggalan zaman. Untuk award show international tu Asia lah kan, satu award show yang menggabungkan 3 negara, Indonesia, Singapura dan kita Malaysia. Baik. So saya ni wakil Malaysia lah. Saya juri wakil Malaysia dengan seorang lagi radio punya representatif. Penjurian tu mengambil masa 2 hari lah, kedengar I think. Bila selepas semua selesai tu, so semua pun bahaslah apa pendapat orang. Dan saya pun bahaslah pendapat saya, apa saya fikir tentang muzik Asia, muzik dari rantau kan. Saya rasa nampak perkembangan yang sihat. Tapi apa yang menyentuh hati saya, apa yang menyakitkan hati saya adalah bila semua dah bagi pendapat, dan Indonesia pula bagi pendapat. Indonesia kata, oh semua lagu semua lah, saya rasa semua muzik sekarang semua dah nampak impact, semua lebih berkualiti, lagu-lagu berkualiti. Cuma ni Indonesia tu juga, cuma saya rasa muzik Malaysia agak ketinggalan. Jujur ya, muzik Malaysia agak ketinggalan. Gue repeat sekali, muzik Malaysia agak ketinggalan. This is tahun lepas, 2 tahun lepas, Pak Jurian, diorang kata muzik kita ketinggalan. Okey. Soalan dia sekarang ni, betul ke muzik kita ketinggalan? Dia macam ni bukan dari 3 negara kan. Okey, Indonesia, dia pasang lagu Indonesia, Glenn Fredly, style babe, dah banyak R&B, ada EDM semua, style, hati-hati dia style gila babe. Memang style. Singapore, Taufik Batisah, style gila. Lagu-lagu band rock dia pun dah modern, dah dahsyat dah. Bila Malaysia
Gua tak nak sebut nama lagu, gua tak nak cakap pun lagu apa. Bila orang tu kata muzik kita ketinggalan, dia melibatkan gua lah. Gua apa buat muzik, so gua pun ketinggalan lah. Gua tak semalu ke masa kat situ? Radio punya orang ni dia pandang gua macam ni, macam bukan salah dia. So adakah kita punya taste ni ketinggalan? Bila kita tanya pihak radio, radio kata ini yang peminat nak, ini yang masyarakat nak. Ya ke masyarakat nak? Masyarakat yang macam mana nak? Benda ni kita kena tanya, betul ke muzik kita ketinggalan? Bila kita tanya radio, radio kata korang yang undi, korang yang vote, korang yang minta lagu-lagu ni. Ya ke? Okay. You know, bila saya jadi juri muzik-muzik, dengan muzik-muzik kita ada 10 juri, 10-8 juri, 4 orang juri. Saya dengar lebih kurang, kita orang dengar lebih kurang 30-40 lagu. Saya boleh kata secara personalnya saya rasa cuma 40% je daripada 100%, 40% je yang saya rasa bangga itu adalah muzik Malaysia. Yang lebih 60% tu kita orang juri semua macam geleng kepala je. So that's the news, man. Orang Indonesia kata kita punya muzik ketinggalan zaman. Jujur ya, So jujur. apa pendapat korang? Catchy sikit lah bagi Apa saya, pendapat? catchy sikit daripada orang Malaysia punya lagu. Sebab Malaysia punya lagu basically dia sama je, rentak sama, muzik sama, irama sama. Sebab lagu Melayu macam banyak merepek je sekarang ni. Tak, bagi saya tak dengar lagu Melayu yang tak, kebanyakannya saya dengar macam Hafiz tu je lah, macam tu. Lagu Indonesia dia unik lah. Unik dia. Okay. Selalu Indonesia yang unik. trendy, yang baru, yang beat dia pun yang lain daripada yang lain. Mana kalau Melayu yang macam yang buat-buat ni macam banyak rap, macam tak berapa sedap lah dengar. We are Indonesian in Malaysia. Kalau kita mau tiket murah, kita pura-pura jadi Malay. Nak satu tiket kak? We are Indonesian in Malaysia. Oh. Kalau di restoran bingung mau ngomong bahasa Melayu apa bahasa Inggris. We're Indonesian Okay. in Malaysia. Kalau kita ketemu orang Indo, langsung nunjuk-nunjuk orang Indo, orang Indo. We're Indonesian Oh. in Malaysia. Kalau homesick ya pergi aja ke Cokir. We're Indonesians in Malaysia. Kalau lihat harga selalu dikali 3.000. We are Indonesians in Malaysia. Kita nggak pernah kepedesan karena sambal di sini manis. We're Indonesian in Di sini- Malaysia. oh, manis. Kalau liburan nggak mau pulang. We're Indonesians in Malaysia. Kalau kita mau beli makeup skincare harus pulang dulu. We're Indonesians in Malaysia. Kalau pulang kampung yang ditanya malu pinipin. We're Indonesians in Malaysia. Kita selalu beli kopi susu gula aren, walaupun harganya 3 kali lipat. We're Indonesian Oh, iya? in Malaysia. Kalau misalkan nyetir nahan banget nggak klakson. We're Indonesians Oh, in Malaysia. klakson. Sekalinya homesick gara-gara kehabisan tempat nongkrong. We're Oh, iya? Indonesians in Malaysia. Suka kaget kalau lihat tiket konser artis Indo di Malai. Oh. Padahal bisa nonton di pensi. We're Indonesians in Malaysia. Kalau dia di atas jam 10 malam nongkrongnya di box KL. Biasanya Pak, kalau sehari Bapak buat kerja di Grab ni semua berapa boleh dapat? Aduh, sekarang ini kayak diperbudak sama pihak aplikator. Iya. Mau Gojek, mau Grab gitu. I Saya tuh see. mencari mengenai rezeki itu untuk mendapatkan. Ini kan mobil rental. Oh, ini mobil rent ya? Rental. Oke. Mobil rent. Harus bayar kendaraan, harus bayar bensin. Oh, sehari Bensin. buka Hari apa? saya paling rata-rata 400.000. 400.000. 400.000. Itu 400.000 kalau ya. saya mendapatkan 500.000, bensin itu udah 150.000. Kalau dapatkan 500.000, saya bisa dapat uang dari ke rumah itu 100.000. 400.000 berapa jam untuk kerja Pak? Kalau dihitung ya 18 jam 18 jam. untuk mendapatkan 100.000. Iya. 100.000 rupiah. Iya. Itu keseharian Wah. saya di perjalanan. Okey Pak, ini adalah rezeki untuk Pak. Wah. Ini gaji, Baik ini banget. Pak punya. Apa Pak tu? selalu biasanya sehari 400 Kak, betul tak? Allah. Ini saya dah Ini orang Malaysia guys, berbuat baik, memberikan manfaat ya kepada Pak supir ini guys ya. Wah, luar biasa ya. betul untuk Pak. Lepas hantar kami di hotel, Bapak balik aja. Okey. Itu bukan ini. Iya, ini untuk Bapak. Bukan rezeki saya, Pak, ini untuk Bapak. bohong enggak. Betul, ini 400 yang Pak cakap kan. Ini double kan, kita double kan. Untuk apa? Dosa lah saya. Enggak, ini kita baru bagi. Enggak. Pak, betul nih. Ini rezeki. Enggak. Pak. Rezeki tu, Pak. Doangan kok cuma paling. Iya, ini namanya rezeki dari Tuhan, bukan dari saya. Bertemukan Bapak dengan saya, dengan kita semua.
hebat. Iya bapak, ini Berdosa lah. bukan. Nanti kalau bapak datang KL pun kita akan bawa bapak punya jalan. Serius tapi ini Serius bapak. Alhamdulillah ini bapak punya. Ini rezeki dari Tuhan bukan dari saya. ya Allah ya Rob. Ambil aja. Ya. Ternyata jawabannya terterima ya Allah. Ternyata ini ya. Wih, Ya Allah ya. rezeki bapak lah Jadi tu. apa-apa pun bapak bagi juga keluarga ya. Belajar keluarga semua. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya doa dari anak tadi ya. Dipertemukan dengan orang Ya, yang baik-baik. kongsi rezeki guys. ya, Pak. Terima kasih orang baik. Doakan kami yang baik aja ya Pak. Amin. Terima kasih orang baik. Semoga selalu diberlancarkan semuanya ya Allah. Amin. Baik itu segala Amin, kesehatannya, keluarganya, Amin. terus rezekinya juga. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Oke, buat peace Pak. Di antara gunung-gunung di daerah sekitar Gunung Kawah Putih ini, daerah Ciwidey ini. Okey. Dan nanti pintu masuk daripada Okey geng, saya ni nak pergi Bandung memang tiba-tiba. Lagi 5 minit Bandung. nak naik kapal terbang baru teringat gelabah nak cari supir dekat mana. Saya cari-cari dekat Facebook ramai yang recommend Kiki Travel. So saya pun ambil lah package daripada Kiki. Mula-mula sampai ke Jakarta tak tahu nak buat apa. So saya terus pergi ke Bandung. Yang ni package ni dapat kereta sewa. Kira saya seorang je lah sebab saya pergi seorang kan. So tak payah kongsi dengan orang lain. Siap tomat shopping lagi, nampak tak? Shopping pun dia tolong angkat. Memang mantap lah. Servis terbaik. Lepas tu supir ni sangat berpengalaman lah. Dia tahu tempat-tempat jackpot untuk kita pergi travel mana tengah gamak kan. So siapa-siapa nak pergi Bandung, gunakan Kiki Travel. Perasan tak ramai makcik-makcik yang suka pergi Jakarta? Makcik-makcik yang suka pergi ke Jakarta, Bandung. Ini guys, package travel Jakarta Bandung hanya RM1,650. Minimum 2 packs. Okay, flight, hotel, sarapan, tour guide, transport ya, dan juga airport transfer. Wah, RM1,650. Kalau di convert kepada rupiah, agak-agaknya guys, berapa ya rupiah? Berapa juta ya? Mesti pelik kan? Korang tengok ni, Jakarta Bandung 1650 saja. Dah tahu kan kenapa? Dah lah murah. Lepas tu banyak tempat untuk makan and shopping sekali. Yang muda ni boleh pergi theme park dia orang, memang best gila. Jalan-jalan cari makan Medan Indonesia. Untuk lunch je lah pergi makan ayam penyet. Nama kedai dia mi ayam jamu Brimo. Ni memang ayam penyet yang paling sedap yang Jila pernah makan. Setiap kali ke Medan memang akan datang makan dekat sini tau. Nasi dekat Indonesia ni lain tau. Nasi je pun dah sedap. Yang sedapnya dekat sini dia punya sambal. Dia balance rasa manis. Masak yang pedas dia boleh tahan. Pedas yang sedap tau. Belacan pun tak kuat sangat. Untuk air semestinya akan order jus alpukat. Lepas tu petang tu Jila makan Estella 77 dekat Sun Plaza Medan. Estella 77 ni ada dalam mall tau. Ni pun antara benda yang wajib Jila cari kalau datang Medan. Estella ni dalam dia ada isi kelapa, nangka dengan alpukat. Ada serta tempat pakai santan, ada yang pakai susu. Kalau dekat sini dia pakai susu pekat, tak silap. Lepas tu Jila makan juga mi ayam bakso. Mi dia kenyal-kenyal, bukan Maggi or mi kuning tau. Mi kalau mi ayam memang keriting macam ni. Lepas tu ada ayam yang dimasak dengan kicap. And bakso ni optional. Jila suka makan mi ayam macam makan bakso berkuah macam ni, letak kicap, saus dengan sambal. Lepas tu dinner Jila nak try mi Bangladesh dekat Warkop Agam Cemara. Nama je mi Bangladesh tapi tak ada kena-mengena dengan Bangladesh tau. Biasa yang jualan orang Aceh, dia pakai Indomie biasa tu je, tapi yang special sebab dia ada pakai bumbu khas dia, so jadi lagi sedap dan ada rasa pedas. Macam Jila order ni dia macam Maggi goreng basah. Kalau nak yang berkuah atau kering pun ada juga tau. Martabak telur ni pun antara makanan orang Aceh juga. Rasa dia macam telur dadah tapi ada tekstur roti juga macam roti telur. Cuma nisbah telur lagi banyak dari tepung. Ada bawang cili dekat dalam dia tau. You should try. Oke guys, demikianlah sebentar tadi beberapa video kompilasi dari sumber TikTok. Ini adalah orang Malaysia yang memberikan pendapat dan juga bicara mereka mengenai tentang Indonesia ketikanya mereka sampai di Indonesia. Pelbagai cerita dan juga pengalaman yang sangat menarik apabila kita melihat orang Malaysia memilih liburan ke Indonesia. Cerita-cerita juga yang saya bisa untuk dinikmati guys, terutamanya apabila mereka mencoba kuliner di Indonesia seperti di Medan, di Bandung dan sebagainya. Bila difikirkan apabila orang Malaysia juga mengatakan tentang selain daripada wisata juga, mereka mengatakan tentang dari segi hiburan ataupun musik yang berada di Indonesia, memberikan pendapat dan juga bicara bahawa apa yang mereka nikmati tentang lagu-lagu ataupun musik yang berada di Indonesia begitu fresh sekali guys, begitu kreatif sekali dan sangat-sangat unik ketika mereka melakukan membuat lagu, album dan sebagainya
dengan cerita-cerita yang terkini, dan itu membuatkan lagu-lagu dari Indonesia begitu senang diterima di negara-negara jiran tetangga, terutamanya dari Malaysia. Ya, anak-anak muda dari Malaysia mereka menerima lagu-lagu dari Indonesia itu sebagai salah satu lagu kegemaran dan sebagainya. Seperti komposer, artis yang seperti mana kita nampak ataupun kita mendengar bicara mereka itu, mereka mengatakan bahwa musik dari Malaysia ini ketinggalan zaman dan harus dibenahi, harus diperbaiki seperti apa yang ada di Indonesia. Jadi ini bermakna bahwa Malaysia harus kejar Indonesia untuk mempelajari dan juga mendapatkan manfaat agar setara dan sama maju seperti apa yang ada di Indonesia. Ibaratnya orang kata, artinya adalah mengenai tentang musik yang ada di Indonesia. Itu adalah sebagai salah satu contoh untuk Malaysia mempelajari seperti mana komposer dan juga artis-artis dari Malaysia. Mereka mengaku bahwa mereka sangat suka kepada kemajuan dan juga dari segi proses pembikinan album lagu yang berada di Indonesia. Itu adalah sebagai salah satu contoh, dan banyak lagi lah hal-hal yang berada di Indonesia untuk kita jadikan sebagai contoh yang bagi saya contoh-contoh yang baik, guys, ya, contoh-contoh yang baik agar kita dapat melihat bahwa perkembangan di Malaysia itu orang bilang nampak ada perubahan dan sebagainya. Itu adalah merupakan bicara dan juga pendapat singkat dari Uncle saja. Bukanlah kita katakan Malaysia itu dari segi industri musik dan sebagainya tidak meningkat ataupun tidak maju, tetapi perlu mencari satu solusi untuk memperbaiki orang kata selari. Solusinya harus tepat dengan selera orang Malaysia. Oke guys, apapun ini adalah sebagai hal yang menarik untuk sama-sama kita pelajari, tidak salah untuk kita pelajari. Dan begitu juga dengan wisata-wisata yang berada di Indonesia, tidak perlu untuk pergi ke negara-negara yang jauh seperti di Eropah dan sebagainya. Bahkan di Indonesia saja kita bisa untuk mendapatkan kenikmatan dan juga tempat-tempat wisata ibarat seperti surga dunia yang ada di Indonesia, guys. Itu yang harus kita melihat, satu perkembangan yang sangat meluas yang berada di Indonesia. Guys, ini adalah merupakan bicara dan juga pendapat singkat. Mungkin kalian bisa tuliskan di ruangan kolom komentar sekiranya ada beberapa hal dan sebagainya. Insya Allah tuliskan saja di ruangan kolom komentar. Guys, itu saya daripada Uncle. Kita akan bisa ketemu lagi di video-video akan datang. Sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Channel YouTube dengan konten yang selalu mereaksi apapun tentang Indonesia, kami dari Malaysia. Ayo like and subscribe Adi Fasa Eren Channel, Adi Fasa Eren Channel.